Sí, nos a bin awe mainta pa pidi un audiencia cu señor Alares en verband cu diferente bevordering cu ta pega, no dias ni añas, pero basta tempo cu a paga y nan no haya esaki. Dus en verband cu esey nos a bin kinan nos por pone un eigenlijk un audiencia cu señor Alares pa asina ey haya oido na e miembronan cu falta pa nan haya un bevordering. Y awo aki di cuanto polis nos ta papiando, cuanto miembro di sindicato spa cu ta pega cu nan bevordering? Algun rato pasa minister a menciona cu e no ta un grupo grandi. Segun nos conteo ta riba 20 persona of miembro di cu ta miembro ainda di sindicato di polis. Esun cu no ta miembro nos no sa e parti ey. Adicional e ora nos a keda en espera di señor Alares. Mi por laga bisa si, no a sali pafó bisa mi persoonlijk, la laga telefonista bisa mi cu tin un afspraak cu 3 or cu minister. Minister a yama nos tambe bisa nos cu gezamenlijk e ora hunto cu minister pa 3 or nos sinta na mes cu otro. Ora nan aki ta trata di añas cu ta pega. Aña, si. Di un aña, 2 aña, 3 aña bay ariba. Y hasta casonan cu ta wordo atendi, cu lo wordo atendi 3 or cu awor gana caba, no di den corte comun, sino cu la bay hoger beroep caba cu tres juez a bisa cu miembronan tin nan razon y no tin algo di haber cu ziektebeleid. Dus mi no sa pakico asina cu nan ta ward tanto asina pa duna e coleganan aki bevordering e ora. Beleid eigenlijk en cuestion cu der hata purba hanteer paso mustra cu ora cu hende bay AO e ora nan ta stroba nan di bay den haya nan bevordering, anto esaki ta husto? Kico ta nan, kico nan ta bezig ta haciendo? De rechtspositie di politie, AB 2011 numero 77, ta para cuatro criterio cu nos tin cu voldeed nos mes na djele. Anto esaki no ta hinca e ziektebeleid. Bo tin mester di bo rango, bo tin aña servicio traha den rango ey, un goede beoordeling y tambe na final pa bo bin come aanmerking pa esaki. Tur esakinan e miembronan aki a cumpli cune y no tin haber niun pida cu ta scribi cu tin ziektebeleid riba dje. Esey eigenlijk ta e motibo y vigente tambe no ta un ley riba dje tampoco. Dus, cu otro palabra, pakico tarda tanto asina pa duna un persona su bevordering e ora? O sindicato a cancela reunion cu minister ultimo tempo aki, esey ta algo cu minister Chong rato pasa tambe a bisa. El a menciona cu dos biaha abruptamente a cancela reunion. Tin algun motibo pa esaki? E motibo ta mes cu min pres. Dus esey no sa di con minister a bisa esey. E mes motibo cu ta tin reunion cu minister president y tambe cu sindicatonan. E sindicatonan tambe ta tin reunion extraordinario hunto cu otro sindicatonan di union. P'esey mester a wordo cancela. El a wordo poni na altura tambe di esey. Yami cu mi no tene minister papia di erover, pero esey ta eigenlijk e motibo. Ta purba di pone sindicatonan den un spot malo cu bo sa core cancela reunion, nada que ver eigenlijk. E boa bon esaki ni nada ver cu e problema actual cu ta pasando awe. Awe mainta den e numbernan aki boy nos, dus no ta di motibo. Claro, e insinua cu e pa motibo ey tambe boso no ta bo informa cu na maart a haci un mantencion na edificio di Guarda di Playa. Y sin embargo bo sta na altura di esaki y si e mantencion ey a sucede ta mustra e ora ey cu algo ta mas robes den e edificio. Si, dispensa, esey ta corecto, pero di otro banda tambe sindicato tambe a haci huiswerk, tambe a yama e personal di FCCA y el a pone nos na altura cu nan lo bin cu un machine cu lo dura un 3 siman pa yega Aruba, asina ey mehora e situacion na playa. Pero pa San Nicolas, como comprende, minister no ta na altura cu tin skema. Danki na bosnan via boso media na haya e ora. Y esey ta jammer. Y pa locual ta e minister mes, e ta un persona cu ta bin for di seno policial. Bo spera kisas miho trato of algo asina aki? Of kisas miho conocimento di kico ta e hebben en houden di polis mes? En principio lo mi verwacht mas di dje. Y mi ta kere, mi ta keda mi hopes op cu e lo haci mas miho pa cu e polis y tambe pa cu su sindicato.